Sapunika kirmala danan Ida Resi Markandeya. Sinalih inggih banyak kari dawuh inggih Ratu. Yen kadi asapunika, daging danan Paduka Ratu. Sapunika ring jagat Bali, pastika sampun yadnya punika sané wénten, napi awanan, ring napi punika dasar, Inggih kadi asapunika raris kawéntenannyané, anu kadi sapuh kawecanan Ratu, lukapan titiang purun pulang, kita titiang ngiring masih ada. Nanging nénten lali nunas Ida Sang Hyang Parama Kawi, samangdané pratisentana pamekas ring jagat Bali, makasami. Kadi asapunika Ratu, pamekas daging carita sané sida katur. Sampun katur kanggén guru. Yadiastun titiang Titiang sareng sami wau peplajahan sapunika, kémaon sampun sida Ratu anut kadi pecah-pecah kulit kami. Margi wénten. Titiang raris, wau sakakinasih segara, yadiastun sapunika, pangaptin manah titiang mangkin Ratu, wénten pikenohnyane. Anggén. Pamekas anggén piranti, anggén sarana, anggén sesungguh sapunika ring sajeroning mapidabdab pamekas ngajegang jagat druéné, ring jagat Bali Rukun. Jatma wastane tan ana wong swasta lurus sapunika naler titiang. Angga santi duwene sane mangkin polih ngayah ing natar Ida Betara ing Guntur. Mugi wastu raris wénten pikenoh yangge Prabu Ninda. Cukup kangkung sambel gerang sapunika kasidayun rakoni. Kirang langkung titiang ngampurayang rahayu sinareng sami. Ngiring apa Nénten lali titiang aturang, geng rena pangampura pamingkut titiang kepraduan sané nénten lali ring sajeroning pinabdab tembang maka miwah sané tiosan. Tur maning aturang parama suksma dumugi pamanggih yadnya duwene sida nata karya. Terus nata kapungkur. Maka pelengkap pancoran besi ledang, ledang ing sajeroning pikayun. Mugi rahayu sinareng sami sineb titiang antuk parama.